Yayan mangkan wayu pingandiku. Gunaning pariyatna. Ih, sapikir sira Tuan Caraka. Oh, inggih, titiang nénten ja tuna pariyatna. Titiang nénten tuna siaga. Ngiring Palungguh Ratu. Terus, terus, menawa. Menawa watekin buta putih. Yén sétan kademit memeni kabéh. Menawa wani kelawan céla. Bancik mas natanan. Aduh, wénten kekalih. Nak cekek-cekek liwat ratu. Aduh, lamun patut pisan, Ratu. Aduh, sétan memedi. Sing ada banding. Banding, sing ada banding. Raden. Ayo, ya. Waktu ni mangkano ino yatna, yatna pingan. Ayo, terus, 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 mawarga. Ayo, titiang, titiang. Riwus ngulun orang sepat pendidikan raja busana. Riwus lidah ngarangsuk anak raja. Yon mangkano ino gelem, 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 gelem. Ih, sapucil sira tuan. Iwas, iwas, iwas. Menawa yan maring wana, tala kayu kayeng siapa katut pedih. Lugra titiang Ratu, ring ngamayan titiang ring tengah ring alas. Ya. Sekadi di singa, Palungguh Ratu. Luwih karura kaya. Karura kaya. Baik. Hai. Oh. Ah. Ah. Akhirnya. Yon maring katos patu kayu kayeng siapa katos itu. Yén rerati tiang Palungguh Ratu. Ring pepatan agung. Ada yang aku katon boleh. Sama. Atur muka Palungguh Ratu. Iki orangnya. Cimedakon. Itu nak wawe, wawe mulih, mulih luar. Ilola, aro yang oleh luar. Wau pesawatnya mendarat tuh. Sapan di jago. Ampuraya. Yon maring separo kayu kayeng siapa katon Lugra, lugra titiang Ratu, ring tengahing pasih. Ya. Kang tadi Ida Sang Hyang Baruna. Patut. Pinaka kuasa wasi kanang samudra. Inggih. Baruna. Luhur pradnyan pinganika, angawi bagi turi tuwasi. Luar kai gula tua kai tempat. titiang. Ayu pinganiko tunani pariyatna ri sapucil sira kuwati. Titiang nénten ja tuna pariyatna, nénten ja tuna sayaka, pacang ngiring ri sapamarta. Wah! Titiang. Yan mangkana enak tuturi lampah sira tuan penting. Nah, ngiring, ngiring Ida masolah, ngiring Ida masolah. Titiang jagi ngiringang sapamarta. Malih tongos. Ampura titiang makelo, titiang sing tani ka usap-usapan. Wah, ayo titiang. Kita apa ni? Wah, titiang parekan Palungguh Ratu. Dadi parekan di sini. Ayo. Kéngkén sesotan ci mamarek mungkin bener. Sesotan ci dadi parekan. Nunas ampura titiang. Yén wénten iwang titiang ngiring Palungguh Ratu. Ya, boleh situ. Niki melang kamu niki. Ampura titiang, titiang mabenjolan niki. Mangda Ratu, kal kita. Nah, tawang kan sekali kurang. Ampunang, kados Ratu dong sagang kurang. Tingah bener uling keribut. Nggih, nggih, nggih. Ci marang orang yopen ngalih gaé koné kepayang. Betul, betul. Dini di umin saya ngelah patih ngalih gaé mesti. Lengkap sebenarnya ngelah. Patih ngelah. Nenek malu. Lawak ngelah, tapi makejang ngalih gaé. Tapi mriki yén sing ia ngalih gaé, ni sing ngalih gaé masih. Yén orang ngalih gaé. Lunas, lunas paica kan ia ngalih gaé. Ci ngelah nyamuk. Das matané jeleko yén sing totot kena ngalih ratu. Oleh nyaman ci nah. Yén pemet yang ngoyong di gumin Jawa gitu. Iya tuh. Pangkulas mripat. Suwun ya oleh ngondres. Gila telah aja ulang-ulang ya itu di gumin Jawa. Ada aja. Angin ngayah tuh. Angin nyalanang demen. Ipun nak rajin ngayah mangkin. Sing ijo-ijo ipun ngayah. Ya. Bungkul selang ngayah. Ya. Kurnan ipun ilang gitu. Ya sing laporan. Baik Bang ya. Ya. Tumben jani dingeh bener liak kayak bungkul. Iya. Ah, cai. Ampun, kadén tiang-tiang dados raja itu. Wis 10 tahun dadi raja. Inget. Yén kok kéné jeneng raja seken kaya kali niki. Ampunang nika banget. Ngawang-ngawang tuh. Kadén tuh kan wénten raja-raja buta. Ratu, raja buta tuh. Ih. Iya, raja buta. Gus Dur. Wah, aing kae raja buta. Ngawak si pemiliknya rong telu piro batang. Ngene. Niki, niki nyaman, nyaman, nyaman. Ino, aduh. Ino tuh. Titiang. Ya, patut nyaman, cek lu. Sakéwanten ipun arang, jarang ipun tangkil. Ada ci jadwal berbeda. Inggih, inggih, wah, kénten larang ipun tangkil. Tuh, itu. Kemudian sing ada wilola, tidak. Inggih. Kemudian kalian, kalian lain ke bumi Jakarta, wilola. Inggih, tuh. Dah. Dah, tak bungkuh nih. Kami masih ada mangwang di Jakarta, bin, ngontres mulu. Ayo. Wah! Ini dia. Lu benar tahu lu kita. Tidak diapa tuh? Napi wénten gapro. Terus, terus mau cana palu kok bilang. Titiang jagi. Napi wénten bawa cana. Napi wénten kabar kita dari. Ya, benci kali ini kurang. Itu lumayan umur ya. Ibu nak senang mabenjolan kita nak tuh ampunan nika banget. Ibu tahu itu. Gitu dulu. Sembawa. Kuburan Sembawa. Oh, aja tuh, aja tuh. Titiang Durando, Durando. Sembawa, aja Sembawa. Duran Sembawa, Duran Sembawa. Wah. Durando. Wah, Durando. Dia mau kerjaan yang ini dulu. Tadi saya yakin, Mas. Ampun, dia. Nunas lugra titiang Ratu. Dados ngejanglan kadi pamargan Palungguh Ratu. Napi minab wénten suksekaring ayu durus-durus mawacana Ratu. Titiang sampun sayang. Mangkana mabener kadi caturaken sareng. Iya. Yén kéto yén Paman mula saja atur Paman. Kéwala lamaka kenu kita maweluh maksud. Jani, jani pang cai nawang ngajak lu kéto baos. Apa kang mitangan? Bisa-bisa né mahawinan asapuniki. Mapan bar kita ri tuas ila tuan iki terakhir. Merasa lega, merasa demen, merasa liang. Saja. Napi sané makawin? Ri sampun para sida ing ulun paweh panugrahan menuwun kaliyan sida. Disubane Ida olih panugrahan olih Sang Hyang Siwa. Sida kedadi mula rupan ila tuan iki. Nyidang lantas kejati mula ulian ipidan maulu kucit maulu congé. Kawi jani suba lantas. Kejati mula. Sida manati manusa jati. Manusa sujati. Suba jani mawali manusa sejati. Napi-napi dados mabinaan malih tata wedanan Palungguh Dané. Menawa kita sampun ngurung. Paman, paman, mirip paman, suba nyinawang. Anu luwung pinrina ingkang jatah. Di gumining mula makejang kena ané madan rwa bineda. Nggih, melah. Anu pangaran Tanteng Mas menawa kita ngurung. Ada ané madan Tanteng Mas, mbok Idané. Rakan Ida. Saja. Yan mangkana lamakana kita ngurung. Inggih, sapunapi punika? Mapan sira kakang murti ulun. Inggih. Sampun paweh panugrahan maring sira yan. Rakan Idané suba masih maan panugrahan ditu di ulun semut, di ulun sétra. Kang itu juga. Ri. sampun polih panugrahan olih Ida Sang Hyang Durga. Singsal ri tanang sira dadi. Duh, singsal béda mabinaan pajalan. Parilaksana Ida. Iya. Apa kang nimitaniang singsal? Napi makawinan sapunika kadurus? Ring sampun prasida kawé panugrahan lawan sira Hyang. Ring sampuné polih panugrahan Ida Sang Hyang Durga. Pangawé rog ikanan jagat raya. Duh, pamarginé setata ngaé rog ikanan jagat, ngaéné angguh guminé. Pangawé kapanes, pangawé kageringan, pabiah paran maring jagat raya. Duh, panjaké lantas dados korban. Iwala yan mangkana nak rengok nugas sira kuasa. Ayo, ayo, dija, dija. Jani dingehang, dingehang, baos. Terus, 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 terus. Baos mangkana ya dia. Lamakana sida pedek kang kelawan sira kakang. Dinané mangkin Palungguh Ratu mangda prasida kajuduh jagat tangkil ring Ida Hyang. Lamakana sida juga. Oh, pengelarakan. Rupiah paran nanging. Jani tiang lakar ngorahang mbok tiangé pang suud malaksana di bukur kita. Déwan patut. Yén sing bena inget kéné matan manyama tu kapan bena lakar inget matan. Sira maneh. Ida sampun sané patut mariang. Yayan kono mangkana terakan kumakon. Ayo, iya, iya. Enak, sira, sira. Puri lampas, sira. Nih, tadi cai pang bisa akan ngiring. Wong pang bisa cuma lawan wong. Terus, terus. Tujuan ngiring. Bisa pemargah Palungguh Ratu. Kacunduk kelawan Ida Kakang Kong. Iya, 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 iya. Terus. Terus. Sing kasih pejalan. Iringan, Dani, iringan. Ini seperti Ayo, siap. Luir kadi jukung amapah. Cara jukung ni, pemain jukung ni dia apa di pasir, opak ni. Jangan jalan. Asing tinontal, asing tinanyong tiga. Apa cek tepuk, apa bakat sangat dong. Dong, apa bakat tanjung, yang ketik.